Bueno, vamos con el tema del día. El tema del día. Bueno, ayer te adelantamos un poquito, después de meses de bajo perfil, ¿no? De contadas apariciones públicas, la ex canciller Diana Mondino sacudió al gobierno nacional en una entrevista para la cadena Al Jazeera. Mira. Al gobierno se le sacudió el Mondino. Qué fuerte lo de Diana Mondino, mamma mía. Mamma mía. Bueno, se fue con la sangre en el ojo, ¿no? Obviamente la echaron como un perro del gobierno, la echó Milei directamente, o la hizo echar. Yo no sé si metió la pata o lo hizo a propósito, eso no lo tengo muy claro, ¿no? Dale. There is much to discuss. You served as foreign minister under President Javier Milei. This is a man who the critics would say gutted social programs, publicly insulted foreign leaders, his allies, called journalists the prostitutes of politicians. You served under him until last October, when he rather unceremoniously fired you and called you and your colleagues in the foreign ministry traitors, parasites, arrogant imbeciles. And yet you still support this rather strange man. Why? Because that's an incomplete list. There are many things that he did on the right way, on very, very good things, and particularly he's trying to turn Argentina around. So what did you say to him to make him call you an imbecile and a parasite? He didn't call me an imbecile and parasite. Did I? Oh, I forgot that. No te lo puedo creer. No, there's a lot of people suffering right now. They were suffering even more before this government took office. And if you don't fix it, there will be no... That's not true. You pushed up the suffering last year. Poverty went over 50% in the first 6 months of last year. Where did you get that figure from? It's called INDEC. It's the National Statistics Agency. I know INDEC. Private and public sector. You know this, Diana, right? Unemployment is the highest level it's been since 2021. That is not a successful government. ¿Cómo? Hey! But let's be honest, this is not an economic project. This is an ideological project. Milei is a libertarian. 100% you are all on that side of the spectrum that this government is bad. In fact, Milei says, and I quote, calling someone who pays taxes a taxpayer is like a rapist calling the woman he rapes a girlfriend. He also said the state is a pedophile in a kindergarten with the children chained up and bathed in Vaseline. I think I have to take a shower after reading those quotes out loud. How did you work for this guy? Bueno, está bien, pero viste, digo, bueno. But I'm not going to marry him. I mean, I don't have to like him. Amo! You told me in part one you and your mother and your grandmother don't want to talk about individuals, but we really do. We really, really do need to talk about President Milei's state of mind. ¿Sabes qué? I have to ask, Milei in his speeches, Diana, often thanks his advisors, Conan, Murray, Milton, Robert, and Lucas. Except these aren't actual people, they are his dogs. In fact, they are his dead dog, plus his dead dog's clones, who he apparently seeks counsel from on matters of government policy. When you were foreign minister, did he take more advice from you or his dogs? Carlos Rodriguez was an advisor to the Milei campaign. Carlos Rodriguez was my boss for 25 years. Okay then, so let's talk about Carlos Rodriguez. We're very good friends. A serious figure, friend of yours. This is what he says after Milei took office. He quit the Council of Economic Advisors. He said the mental imbalance of Milei became much more evident. Insults, bizarre facial gestures, arbitrary firings, unnecessary fights, an army of trolls, dogs in heaven. Does this sound like a mentally stable leader to you? Because Carlos Rodriguez said, I can't work with this guy. Let's say that everything is true. If it were true. Why do hypotheticals? I'm asking your actual view. You worked with him. People here want to hear you. I work with both of them. Okay. With Milei and Carlos Who's Rodriguez. right, Carlos Rodriguez or Javier Milei? I have to say that Carlos is always right. Okay, so he has got mental imbalance that's in No, I cannot say that. I would like. Why? Why can't you say that? Are you afraid of Milei? Of course not. So why can't you say it? O tanto miedo le tienen. Tanto miedo le tienen. Tanto miedo le tienen al presidente.
Tanto miedo le tienen. Why would I be afraid of anybody? I'm not in government anymore. You're avoiding very simple questions. I'm telling you're not that he asking consulted relevant- with dogs. Milei hasn't denied this. Maybe- You're not denying it. You're just saying, well, other free leaders are You're not narcissists. asking the relevant questions. I mean, I'll The decide rele- what's relevant. It's my show. Exactly, it's your show, and I have the right to answer whether I like it or not. Okay. Picante el guacho. Do you believe that Javier Milei should have tweeted a link to No. a cryptocurrency? No, he should not have linked that. Great. Why do you reasonable- think he did it? I think someone told him about that. He thought it was a good idea. Somebody made money out of this. $250 million vanished. Exactly. So there's two possibilities. He's either not very smart or he was some sort of corrupt. You choose. I don't know. I think I can speak for the audience when I say, wow, that is the first time tonight Diana Mondino says Milei is either corrupt or stupid. No. That's what you said. Entró la baluya ahí. Yo tengo un off de alguien del gobierno que me dice otra más que va a terminar en la justicia cuando el caso Libra se desestime. Dudoso. Hay que ver si se desestima. Es importante O sea que alguien la está persona pensando con la que habló Lucas. en denunciar a Mondino. Una amenaza. Bueno, con respecto a la primera pregunta, las declaraciones de la ex canciller, la verdad que, digamos, más allá de que es una cuestión para nosotros de segundo orden, porque fue en una entrevista que dio la ex canciller Diana Mondino, hay cuestiones cuando uno ha representado al gobierno, y más en el caso de Mondino, que ha representado a la Argentina ante el mundo. Muchas veces declaraciones hablan más de la persona que del propio presidente. Diana Mondino es una persona inteligente. ¿Ah, sí? Que se ve que no estaba en un buen día o que no tenía claridad en lo que estaba diciendo. La gente se va de viaje. No, bueno, pero la Argentina va a dejar la gente siempre. No está tomando deuda. O tal vez se vio envuelta en una entrevista para la cual no estaba preparada y hizo efectivamente un comentario absolutamente desafortunado, repito, de una persona que le dio la posibilidad no solo de trabajar para el gobierno, de hacer su aporte a la patria, sino además de representar a la Argentina. Y bueno, juego mucho juego Commodore 64, que mire, a ver si llegan los cables. Acá tengo mi joystick. Está claro, está buscando hacer daño. Carlos Rodríguez es un tipo que yo no lo conocí mucho, pero sé que terminó muy resentido con el gobierno. Y ella está aclarando, fue mi amigo 25 años. Bueno, porque tiene una relación... Bueno, pero entonces es una cuestión personal, Sí. Pero la verdad, decir que es cierto que tiene desequilibrios, o sea, convalidar eso, nadie en el gabinete lo dice, nadie se queja. Con demora. Al contrario, un ambiente laboral bueno. Sí, justamente el entrevistador ¿quién le hizo llegar la pregunta al entrevistador? Está tan pendiente. ¿Cómo conoce a Carlos Rodríguez? ¿Quién es Carlos Rodríguez frente a Javier Milei en Estados Unidos? No tiene sentido, está armado. Es clarísimo. No, bueno, Carlos Rodríguez, Carlos Rodríguez tuvo... No, por favor. Carlos Rodríguez, para que no sepa quién es un economista académicamente muy reconocido globalmente. Toda la teoría, por lo menos, de países emergentes sale de Carlos Rodríguez. ¿Cómo se le ocurre a un entrevistador hoy, en plenas elecciones 2025? No seamos inocentes, no es casualidad. ¿Sabes por qué lo sé? Pues me lo hicieron a mí. Tienen un mareo cósmico. Uno puede entender que lo que está haciendo Mondino es, con un ojo, mirar al entrevistado, con otro ojo, mirar al gobierno de Milei, al que le está dando una respuesta después de haber sido expulsada de este gobierno. Como dice el refrán, lo que natura no da, ¿eh? Lo que natura, ¿eh? Bueno. Entonces... Muy bien, este había sido entonces el informe de los sucesos que acordaron la atención perdón, me equivoqué. Cuento hasta 3 y salgo nuevamente. Dale. Así les ofrecíamos las imágenes de estos acontecimientos que han concertado la atención no solamente de nuestra zona, sino de todo el país. Adelante ustedes y muchas gracias. ¿Listo? Gracias, No, por favor. Me puedo quedar toda la noche. Bueno, no es por defender a Javier Gerardo realmente, ni mucho menos,
Pero convengamos que Mondino en su momento había defendido la venta de órganos. Había comparado el matrimonio igualitario, ¿se acuerdan? Con no bañarse y tener piojos. Así que está como difícil, pero hay que decirlo también. Me parece que entró la Mondubi en este caso, ¿no? Entró. Sí. Bueno,